Hei, tarik kamei ganv khou, Old Testament ganv khou ni, church workers nunc guay hei tukumna sw kan bo twmei tei aniu zauc chamlou khou, kumna sei kum hei gayliangmei tuang tingkum sw puni the twmei lwm gaymei tei nai the. Kalam thu, kumna padikmei kaikhunc ta bammei tuang thim bang khou, arammei members guay lungclou khang the. Kumna padik mak ge thei aniu ramh khat sini sw nuh mak khe. Pu khat tuang thau, Christian kaikhunc khang ai ta sa bam tuang e. Christian kaikhunc tw bammei hei bumaengh ruina padikmei pu sw nin the, bumaengh rui padikmei pui sw nin the. Born again Christian kanei ta kariulou tina Christian kaikhunc tw tuang the. Kanow tei lwm mak ge thei thu, Christian kaikhunc tw khang tei kung the, kaganv tei lwm mak ge thei thu, Christian kaikhunc tw khang tei kung the. Mi tei kachang kaleng ni ram khe, kazanc tei thu Christian kaikhunc twlou puni kum sa tiki, reality tei thu born again swmei Christian na ruina Christian kaikhunc tw tuang the. Kumna Christian kaikhunc hei thu kaganv ni, kanow ni bumaengh padikmei sw ni the. Kanei khou rui lungc guangmei nac nunc guay ta ni bumaengh padik puni the. Kumna sw ni the twmei hei salou ni pi tuang the. Kum bi zaeng khou rui sa e, church workers khang, lau tuang workers khang, loumei nunc guay ni bumaengh padik ni the. Kummei nunc tei rui kan ta tuang the. Chowkidar puni thu, clerk puni thu, pastor puni thu, deacon puni thu, bumaengh padikmei na ruina sw tuang the, church tuang workers nunc. Aniu zazau khou, khou ai kummei hylou the. Bezalel tw bammei pu hei ravkai taanv taanvmei tu the. Kumna aniu Exodus, Tat Patmei, 31 tuang 1 le 2 hei zauc khou the. Khou ai how e. Kamei hei tukumhmei pu cho tw e the thu, ravkai kasiammei khou tei kasaek ni gut re, dandi ni gut the, tanzin ni gut the, ntauh ni gut e, gut re, thing ni gut re. Heikumhmei ravkai taanv nimei tei sini bumaengh padikmei nunc rui taanv tuang the, khou ai hylou the. Mi kiu thu Tat Patmei 31 tuang 1 khou rui na, 3, 4 tei pou kei the aniu how e. Ringhpouc rui Mousi khou sa the, Uri na mpouh Hur taw Bezalel ta Juda kaikhwang khou rui ai rui kadana kakhou atuang bumaengh tii padiklou kan the. Kabah thaymei, thiamra thaymei, khatni baanv thaymei ai rui kakhou tiilou kan the. Kasaek dandi khatni tanzin khou kahiak kahiak taanc thay khang ntauh kaphangna kasiam khang, thing khou hianna kasiam khang khatni baanv thaymei taanv guayna khou taanv khang kakhou tiilou kan the. Ravguangc tuang taanv taanv nimei twmei hei thiammei daihmei lat ram mak khe, bumaengh padikmei rui na kumna taanvmei tuang the twmei aniu sa loulou khou, ni Ravguangc lat the. Kumna, sorry, New Testament khou ni zauc khou e thei, deacon sw nimei nunc hei bumaengh padikmei nunc rui sw ni the twmei kumna hylou the. Mi hei Acts chapter 6 tuang 5 khou tei, aniu scripture poumeipui tw rui ni pou palou kan the. Khoutei mi gaymei thay e, mi kiu thu kaikhunc khat nai, kaikhunc hei bumaengh padikmei the, kamei kahak kapu kahak kani bumaengh padikmei the. Acts chapter 5 tuang verse 5 khou tei, aniu tuang scripture poumeipui tw rui na pou palou kan the. Hei kiu thu Philip tw bammei pu hei deacon the. Deacon Jerusalem khou deacon chanei nai, mi bang tei kamei ni kazauh the. Bumaengh padikmei ta deacon nunc khang kadauh pi tuang the. Kumna kamei hei tukum bo tiki, zauc kummei ganv khou, Paul kaniw rui na ngin phalana guangmei ganv khou hospitality bang bam ni tiilou e kamei hei. Kumna na Bumaengh padikmeipu the kamei hei. Kakai khun tei bumaengh padik the. Kanow ni the, kanac ni the, kanac lu ganv padeih nai. Kumna kaniw ganv padeih tei ni prophecy sw the, kamei kahak ni evangelist sw the twmei Acts chapter 21 tuang verse 8 le 9 khou ta aniu zauc e tei how e. Kumna bumaengh padikmei kaikhun sw nin the twmei hei kumna salou ni e. Kumna Ravguangc taanv ta nimei nunc guay hei karana ram the, kanow ni the, kanac nunc ni the, bumaengh padikmei kaikhun sw nina the twmei hei kumna Bible khou thu hylou the. Kummei zaeng khou arammei kaikhunmei guay thu khatni church workers guay thu bumaengh padikmei maansei sw nina the twmei kumna salou pi tuang the. Kumna Old Testament khou Aaron ta bammeipu hei tei kumhmeipu cho tw e thei, Moses tang khou loumeipu the. Kamei hei Jewsmei tuang prophet akhat the, high priest the. Kumna kamei hei Moses kachai bung the. Kumna Moses tang khou lou tuang the, kamei ni kanac padeih nai, Eleazar, Nadab, Abihu khatnina Ithamar. Hei kaniw ganv padeih hei kumna nai e, kumlana kanac ganv nai tei ravkai khou taanv sw tuang e. Kumna taanv swmei tei Ravguangc rui nuhlou makmei tuang, khaengmei tuang mai tei Ravguangc rui na kahaw makmei tei kumna nai sinsw pi zaeng khou mi tuang mai kahak ta rui kanei ta tei rav kan tuang the, ravlou kan tuang the. Kalam thu Ravguangc taanv taanvmei hei aniu Ravguangc rui nuh makmei khou taanv ni tei thu amaanmei tei kumna nai ka tuang the twmei aniu khou how the. Kumna kanac laumei kanei ta rui na nsin dat kan tuang the. Abihu khatnina Ithamar kanei ta. Kumna Rav tuang taanv tei kumna taanv na kan tuang the. Aniu Romans chapter 6 tuang 1 le 2 khou tei zauc khou the twmei kumna hylou bo. Kummei thei, aniu akumhna sa kho cho, Ravguangc zauzian mbu hei hei bam khang aniu paap taanv bam khou na cho? Kiu hamh e, aniu hei paap biak thaeng thu thei tang the. Akumhna aniu paap taanv bam dat nina na cho? Masalou e aniu Ravguangc tuang suaihiam zauzian tei aniu laa tow the. Kumna aniu paap taanv dat nuh mak khe. Paap hei thu theihmei tuang the. Kum zaeng khou mi hei aniu church member guay rui taanv nuh mak khe. Khatnina kaikhunmei guay paap taanv nuh mak khe. Mi ta aniu ta sw thanlou kan tuang the. Kumna Jisu Khrista tuang cross tuang zay than aniu ta sw thanlou kan the. Kumna taanv dat khang nuh cho, taanv dat nuh mak khe twmei tei kumna salou the. Kumna, ta hei Acts chapter 5 tuang 1, 2 tei ni ai pau kailou dat ni e. Acts chapter 5 tuang 1, 2 ta. Khou e bumaengh padik makmei kaikhun nai, kaikhun tei twmei tuang pat kan ba. Kazanc Anania twna kawmeipu, ganv khat kanow Saphira le nchamna kakai tuang laupuk akhat zuanc khwan e. Kamei rui mi laupuk man tei asaekc laalou lana, baihmei guay tei latdiutatmei nunc khou tiilou the. Hei tei kanow ni thay khwan e. Kathumh khou tei, khoutei Peter rui kakhou sa the, Anania, tabui swna Seitaan rui nang lung khou padikna nang tuang puat zuanc patmei man tei asaekc laalou lana Bumaengh Nthanmei khou saram tu cho? Hei the, meic rammei rui na, kathou la khwan zuanc lana, Ravguangc khang phungc guang bam timei thu kakai ni, hei thiak tei sw ni thena, sw khou rui na suai tuang the, hei ta. Kumna, meic rammei thiak lou luai khang na mak ge, Ravguangc Bumaengh rui na kaswloumei tei, aniu ta khang na de. aniu ning daeng swna aniu sw kummei ganv khou, mi hei kaikhunc khou tei amaanmei tei guang the twmei aniu how e. Kummei zaeng khou rui, arammei thu bumaengh padikmei kaikhunc sw ni the. Ravguangc khang kiu talou ni sakna Ravguangc ruina swnmei ningmei tei kailana sw ni the. Aniu kandih tuang lungning ruina kakhat lana aniu Ravguangc tuang sianrui ni khatna sini sw nuh mak ge twmei aniu kumna thaylou khou, khamhmei khou aniu zazau khou Ravguangc tuang taanv hei guay ryanra ding e. Kum chap ki Ravguangc ruina aniu ruina taloumei guay tei swan swna tii dat puni the, kamei katumc mak guang dat puni the. Ndauhloumei Revelation 22 tuang 12 khou, zauclou, ai guang zai puni the. Meic kathuicna khang kataanv kataanv thei layna tii khang meic guayna tuang taanv phi ai phungc guang puni. Ravguangc ruina meic khat nunc khou suai makna nang khang swan swna tii puni the. Sei ryanra ding the, akhaenglou ding the, heikumhmei guay tei swan swna nang phang na puni the. Kumlana, aniu ruina gaymei salou kanmei, salou kanmei kaguay tei nganvna Ravguangc ruina suaihiamlou puni the. Mi kiu thu, aniu Matthew 12 tuang tam 16 khou tei aniu zauc pui tha. Kumna salou e, ai rui nangniw khou sa tuang e, latzan tingmik nungc kiu, meic nunc rui kakhan makna saloumei lat kathuic tei lam tei ni kaniw daw ni. Kumna nangniw tuang lat thei layna nangniw ta latzan sw puni. Aniu thu thay mak ding the twna thu sa e, kum sa ki hei guay tei nganvna Ravguangc hu khou aniu ding dat puni the. Kum zaeng khou ruina, sei kum 2025 khou thu, aniu ramh bam guayna khou gaymei tuang rana, bumaengh khoumei tuang pary rana, Jisu pary rana, aniu hei rav khang swlou kho twmei ni kumna salou nimei tuang the. Mi aniu sw bammei kaguay hei tabui kum bo tiki, maansei hu khou ra mak khe, Ravguangc hu khou aniu tana bammei tuang the. Kolosi 3 tuang 23 daeng 24 khou tei kum salou e, maansei khang taanc bam tuai twna ning makna, Poubauhmei khang taanc bam tu kumcna, nangniw taanvmei guay lung gutna taanc o. Poubauhmei rui kamei nunc khang changdalou bammei tei nangniw khang swan swna tii puni. Kalam thu nangniw rui siamruai sw bammei kaipouc ling kiu thu Khrista ti e. Aniu ruina, aniu now khang de twna ningna kum sw e, gaanv khang de, now khang de twna sa e, kum sa tiki mei khat nunc kiu thu, aniu meic ganvmei Ravguangc hu khou guang puni the, guang pumei ganv khou thu, nang now khang gay liangmei tiilou the, kum sa tiki nang gaymei lat salou mak khe, simei lat salou the. Sum gaymei lat salou mak khe, backgroundmei lat salou kan the, kumpui zaeng khou aniu tei hei latzan sw dat puni the. Nang now khang gaymei zu tiilou ding the, kum sa tiki nang ruina thu latsi latrau salou the, gay makmei taanv talou the, hei guay tei latzan sw ni tuang the. Jisu Khrista khou taloumei tuang the, nang salou kanmei kakhatloumei kaguay tei nganvna Ravguangc ruina latzan sw dat puni the. Kumpui zaeng khou sei kum ho, 2025 khou thu aniu hei lungcsuina lungmei tingkum gay liangmei tingkum sw khang ta, khatnina ta workers hei zumei kadauh kanmei tei Ravguangc ruina kadauh pi tuang ni the. Maansei ruina chwn cham lung cham ma, kaphialou kanmei tei Ravguangc ruina nuhlou pi tuang ni the. Kumpui zaeng kaniw lat tei aniu ni piu suina Ravguangc hym khang sei kum khou lungcsuina lungclou kho twmei kum salou ni pi tuang the. Chulou thaloumei guay khou Ravguangc ruina siamloumei sw di tho, tei hei aniu ta khat kalum nimei guay kumna salou ni the. Aniu meic gaymei bumaengh padikmei kaikhunc sw diu khang tei ni huayney khou, karo karo na ni Ravguangc khou bumaengh nthanmei tiipadiklo o twmei huayney khou. Kumna aniu tuang tau hei speaker kai nimei nangba kuniak ta bammei guay ni Ravguangc bumaengh ruina kakhou taanv swlou tina. Kumna aniu kai guay thei aniu taw na nunc guay ni Ravguangc bumaengh nthanmei ruina anoint swlou tuang e twmei ta lwm gaymei tei nai e. Na ruina aram church member guay khou Ravguangc bumaengh nthanmei tiipadiklou puni the twmei lwm gaymei tei nai e. Kumna zaeng ruina seilou thuan ni Ravguangc khou aniu tuang panty hei tiigualou khou, Ravguangc nang tuang Bumaengh Nthanmei ta rui akhou tii padiklou o twmei hei aniu meic gaymei huayney khou kum pu e the. Ravguangc rui na taanvdaihmei talou puni the. Kumna aramei tuang theme hei Bumaengh Padikmei Kaikhunc twna samei khou tei Ephesi panduk 5 tuang 18 tei the. Kumna zauh thu ba dat nuh mak khe, zauh thu zang dat nuh mak khe, tau baban tei ni ai hylou gay e ki hei tei ai rui na pou pat tei mak the. Zauh hei Old Testament khou ni zang nuh mak ge, thei puni zang na thei, ravkai khou ni guang nuh mak ge twmei sini hylou tang e. Meic kumhmei guay ta ai ta pou pat mak mak sini, zauh zangmei twmei hei kandihmei riak the. Rih sw ni khou ni zang e, thei ni khou ni zang e, zauh zangmei twmei hei aniu gay mak ge. Kum zaeng khou aramei church member guay thu nzianlouna, sei khou rui thau lana zauh zangmei twmei hei aniu mpat kai khou, kumna now tang ganv tangmei ni nai the, aniu ta sw si puni twna kum salou the Bible khou. Kum zaeng khou hei guay tei sei zauh thuan e mpat kailou khou, kumna nthanmei tuang panty khou huam phaumei tuang, taanv bammei, tu bammei, zang bammei kaguay tei thu tingkauh ni ta ni tuang khe twna Galatia panduk 5 khou tei kumna hylou the. Kumna zauh ki Bumaengh rui na padikna, nzianna neihla zaeng gayna nchun zaengna lungc o twna, khou tei self control swna lungc o twna Bumaengh Padikmei nunc thu kumna lungc ni the twmei tei ni hylou the. Kum zaeng khou aniu meic gaymei huayney khou, aniu rou rou na khang kumna sa e huayney lou khou na ning e. Kumna mbaanvmei khang huayney na tei ta kaikhunhmei khang kumna huayneylou khou thu Ravguangc rui na taanvdaihmei taloumei sw di thu meic gaymei khwan khatna swna kalum khou.